Ahi le tuni midang sang zong tam zaw, tuni pawl ni kim ni pen le kilawm zong khial maw, kin lungdam mahmah hi. Mailam hun ciang zong i kim zawh semsem nang na thu kingetsak ding maw. Hun a ngah zo lote in zong ngah zawh nang, a thanem a kikhop ding a lawp zo lote zong a lawp zawh semsem nang cih bangin ah thu kingetsak in ah kipanpih ni. Tuni bang thangah huai mahmah, nuam mahmah hang, pawlpi kim kei phial ta ahih manin ah. Tuni i Lai Siangtho sim ding, ka Lai Siangtho sim ding pen sim khawm ngeingai ding ni, niangpi nong pap ken la. Mate in ka mite cih thulu pia in ah, thang pe nuam ing. Khangtangthu nihna lian 7 a neu 14 maw. Khangtangthu nihna a lian 7 a neu 14. I vekpi in ah sim ni le maw. Keima min in a kisam ka mite amau mahmah kiniamkhiatin thu ngenin ka mai hong zong a, amau gitlohnate panin a kihei uh leh, tua ciangin keimah in vantung panin ka za ding a, amaute khialhna maisakin a leitang uh ka hoihsak kik ding hi. Amen. Simsiat Topa kammal tungtawn i tan ciat a ding Topa in thupha hong pia hen. Amen. Lungdam hi hang. I Lai Siangtho pen a ngaih mahmah, Lai Siangtho khempeuh pen Pasian humop, ama i vangliatna kikim vive hi i cih hangin ah, ei, bangci dia, ei tha hong pia diak a kammal om ahi ve maw. Tua tak ciangin ah hih Lai Siangtho zong tha hong pia diak leh, bangci dia, lametna hong guan mahmah, ama kiangah a hong sam mahmah Lai Siangtho mun khat hi in ah, keima min tawh a kisam ka mite cih pen hih lai mun bek a om hi a, Lai Siangtho mun khat a om lo maw. Tua hi tak ciangin hih Lai Siangtho pen tuampi lo vel a, Pasian mite a dingah a hoih mahmah khat hi. Tua ahih manin tuni in ah ka mite cih thubul thu ni a, thulu pia in ah, gen nuam hi hang. Ka mite cih ciangin ah Pasian tate thu um mite cihna hi pah in ah, Lai Siangtho lui lai-ah Pasian ama mi ahi Judah mite, Israel mite hi in ah, tun ciangin ah thu um mite, piangthakte maw, Pasian in ka mite, keima min tawh a kisam ka mite ci ngeuse hi. Tua ciangin eite khempeuh pen Pasian min tawh kisamte hi ve. I hoih leh Pasian min a phasakte, i siat leh Pasian min a daisakte, Pasian min pu a, a nungta liante hi hang a, Pasian min tawh kisamte hi hang a. Tua ahih manin tuni in ah i Topa in ama min tawh a kisam ama mite bangci dingin hong deih hiam cih tuni ngaihsut ding nakpi takin thupi hi. Hih Lai Siangtho in Pasian mite tungah Pasian ompihna a om thak theih nading, Pasian vangliatna kimuh kik thak theih nading, nidang a ngei a bat kik theih nading, biakna kampau le hang khanlawhna lianpi a tun kik theih nadingin ah Pasian in a mite tungah a kap maw, a mite tungah a kap thute hi in, tua laitakah bang kimu hiam cih leh thu li, a mite tungah a kap Pasian in thu li kimu in ah, tuate in ah kiniamkhiatna, thungetna, Pasian maizonna le gitlohna pan kiheina hi. Tua bangteng i hih leh tunin Pasian ei lamah hong nga kik in ah, nidanga hong van ngen hong van ding a, hong ompih ngen hong ompih ding a, vangliatna hong piak ngen hong piak, hong pia ding a, ama ompihna ngah kik ding hi hang ci tuni in ah nakpi takin ah kigen nuam hi hang. I Khristian nuntaknate en le hang, khat veivei nidang i thangah a zah ngah zo khol lo, i thungetnate zong nidang i lawp zah lawp nawn khol lo, i lungsim tawng khatah lunggulhna, ngetnopna khat, kipiak zawhnopna khat neite na piang, ei lunggulhna zah a nidang i tha zah kingah nawn het lo. I Khristian nuntaknate kithanem thei, thanem hun om thei lua hi. Tua hi tak ciangin tunin tua bang hunte mah panin ah Pasian tha i ngah kik nading, Pasian ompihna, Pasian vangliatna le Pasian hoihna i ngah kik theih nadingin ah Pasian in tuni-in hih thu li teng ama mite tung hong kal hi ci-in ah gen nuam hi hang. Tua man tuate lakah khatna ah kiniamkhiatna thu, kiniamkhiatna thu hi. Amau mahmah kiniamkhiat in, amau mahmah ci ve maw? Amau mahmah in ah kiniamkhiat in ah, a ei mahmah i kiniamkhiat ding hi Pasian mai-ah. Pasian thupha i san theih nading, Pasian ompihna thak i ngah theih nadingin ah, eimau mahmah kiniamkhiat ngiat ding hi. Mi khempeuh pen ei tum tak ciatin ah kisap theihna tawh a kidim nget hi ve maw? Ahi na, mi khempeuh pen i tum ciat a kisap theihna tawh kiom kingkeng vial hi. Lawmte in ah, thugen ngeite in, thugen siamte in ah, a zawngte zong ama zawnna dinmun mah tawh kisa thei hi ci e. A thanem a zawngkhalte zong ama thanemna dinmun, a zawngkhalna dinmun mah tawh na kisa thei hi. Mi khempeuh pen kisap theihna tawh kipeng kuamah om lo hang a, ei mun ciat ah kisa thei hi hang ci e. Tua hi in ah tuni in ah Pasian in i Topa in ah ka mite amau mahmah hong kiniamkhiat in ci-in ah i kiniamkhiat ding nakpi takin ah hong kal masa hi. I kiniamkhiat ding maw, hong kal masa hi. Bang hang hiam cih leh kiniamkhiatna pen Khristiante i kizepna hi ci-in ah Lai Siangtho ngiat in Peter masa lian 5 a neu 5 ah gen hi. Kizepna, kiniamkhiatna pen Khristiante i kizepna hi ci ve maw? Note khempeuh in khat le khat na kizep nadingun kiniamsakna na sin un, kizep nading ci ngiat maw? Bang hang hiam na cih uh leh Pasian a kisa theite a kham hi. A lungniamsakte kiangah hehpihna thupha pia hi. Na kizep nading uh. Kizepna pen thupi sak mahmah khat hi mah tawh. Japan-te bang kizepna nak thupi sak lo kisa a, a tawpna tak teng dawi bangbang mel bang, ama pian kimel teng bang kidang kei hi na. Kei bang tua kizepna, tua dan a kizepna zah pen tel thei ngei khol ve, khamtung mual khawm khat a kipeng ahih tak ciang a, Tedim Lai Siangtho sang pan a ka buaih ngah kum 90 kum ci lehang, Zangkong paisuk, buaih piakna pen Zangkong paisuk hi ci na. Tua buaih lang ni, buaih piak ni ding ciang a pasalte zong bangmah buai khol lo e, numeite pen kizepna sai va pai ngia ci na. Tua laitakin a 5000 bang bei ve aw, 90 kum in maw. 5000 bang, 10000 bang a bei uh hi hi a. Hong pusuah tak ciang a mel uh kithei nawn hi a. Kua pen a le, kei a om maw. Hong kinak sep lo mahmah in a, zong a kizep huai khat hi ve ci man hong et kik tak ciang a, hoih pek mai ve mah tawh. Nidang a, hizah hoih sa kei ve a ci. Kizep zong thupi ve ve mah tawh. Tua hi na, kizepna pen thupi kisa mahmah hi. Tua hi na, Khristiante kizep nading pen bang hi ci hiam cih leh, kiniamkhiatna hi ci ve maw. I kizepna ding, i kiniamkhiat semsem leh i kizepna a manpha semsem ahi ve. Mah tawh, kizepna cih tak ciang puan khawng pen tu hun ciang a tampipi man maw. A hoih thei thei mi puan teng en leng tua nu puan silh bel tua zah tan pawl, tua zah man pawl hi ci kha, ci tua thei ziauziau mah tawh. Sai a pai munte in a thei pahpah ding hi ve maw. I siapa puan silh bel tua zah man ciangciang khawng hi lele khawng ci bel hi lele. Kitheihsak ziauziau mah tawh. Khristiante kizepna pen a tam man penpen bang hiam cih leh kiniamkhiatna hi ngiat e. A kiniamkhiat tapidaw Khristiante pen kizepna tam man penpen a silhte hi. Kiniamkhiatna tawh tapidaw Khristian hihna a kithei. Nidang lai in a silate bang tawh kiciamteh hiam cih leh puan kang dildel silh in a, a kawng gak uh ahi ve. Khualak a vak ciang aw tua uniform tua kongsan tawh vak lian in. Tua tak ciang a paipai in a aw hih pa pen sila hi, hih pa pen sila hi kici. Kimelsel thei lo, amau pen sila hihna pen man tawh a kilei ngiat a, mi khat i sila a suak ahih tak ciang a, koi lak koi lak pai ta leh ama sila hihna pen kimelsel thei om lo ahi ve. Tua ahih tak ciang a sila puan ngiat, puan kang silh a kawng gak ahi ve. Tua tawh pai hi na, tua ahih tak ciang a tua bang tawh khualak khawng i muh leh zong aw hih sila pa hi, sila pa hi ci kithei lian hi. Thu um mite zong tua bang lian mah in a, kiniamkhiatna tawh i om leh, i om omna ah hih nu Khristian ahi ve maw? Hih nu thu um mi ahi ve maw? Hih pa Khristian ahi ve maw? Thu um mi ahi ve maw? Cih hong kitheih nading pen tunin Topan bang ci, kiniamkhiatna sin un hong ci ngiat ahi ve. I kisak thei awm i pho lak lak bawl leh min tapi dawng hong sa lo ding ahi ve maw? Mi lak khawngah i pau buakbuak a kiliansak a i kicuan i loh mawk leh min Khristian i hihna hong thei lo ding ahi ve. Tua hi in ah kiniamkhiatna tawh i om khiankhian a, kiniamkhiatna tawh kam khum khal kam zaw takah i pau a, i lawmte i hopih tak ciang kiniamkhiatna tawh mah tawh i hopih a, i sepsan tak ciangin ah mite in ah Khristian i hihna hong thei ding a, tua pen Khristiante kizeih nadingin ah Pasian a deih hi. Nomau mahmah, amau mahmah kiniamkhiat in hong hih leh ci ahih manin Pasian a kiniamkhiat mite pen thupha pia in lamsang hi ci mu hi hang. Peter masa a lian 5 neu 6 ah i et tak ciangin ah, tua ahih ciangin a hun a cin ciangin Pasian in note hong pahtawi, hong lapsang nadingin ama khut vanglian nuai-ah na kiniamsak un. Pasian in kuate thupha pia a, kuate maipha pia a, kuate lamsang hiam cih leh kiniamkhiatna puan a silhte, kiniamkhiatna nuntakna a silh zote pen Pasian in lamsangin pahtawi hi ci-in ah mu hi hang. Tua man tuni i Topa in ah keima min tawh a kisam ka mite amau mahmah kiniamkhiat in ci-in ah hong kal hi. Tua man Khristian nuntakna pen kiniamkhiatna nuntakna hi ngiat hi ci-in ah tuni gen nuam hi hang. Kisaktheihna lungsim tawh i om tak ciangin ah kuamah khempeuh a nuam om lo ahi ve. Pawlpi sung zong nuam lo, innkuan sung zong kisaktheih tek leng nuam lo lua ahi ve mate. Ahi na, innkuan sung mah zong kiniamkhiat ciat in ah, tate bang nu le pa mai-ah kiniamkhiat pha mahmah ding a, nu le pate zong kisathei tuan ding hi lo dingin ah, kiniamkhiatna lungsim mah tawh tate siasan in hi leh innkuan sung zong a nuam penpen, vantung gam mah le Pasian lim a langsak innkuan hong suak ding. I pawlpi zong tua bang dinmun vive tawh i kizop a kiniamkhiat ciat leh hong nuam mahmah ding hi mawk hi e. Tua ahih tak ciangin tuni-in ah Tapidawte Pasian in ah keima min tawh kisam ka mite kiniamkhiat ding hi ci-in ah hong kal hi. A nihna, thungetna hi. Pasian hong thungetna. Keima min tawh kisam ka mite amau mahmah kiniamkhiat in thungen in. Maw, thungen in. Thu nihna. Pasian mite kisap, thu um mite kisap, a thupi penpen thunget hak hi masa zaw ahi ve. Maw, thunget hak. Cidam dingin sum thagawh zo ding, na sem zo ding, tua kei leh cidam dingin lai sin zo dingin, pilna sangpi tung dingin, milian suak ding cihte pen eimau i dinmun pana i hanciam nopna, ei lampang pana i tupna hi. A tuate khempeuh zong a awngmen nading, i lawhcin nading pen a kisam masa penpen thunget hak hi gige hi ci-in ah gen nuam hi hang. Thunget hak. Bang hang hiam i cih leh thu i nget leh Pasian minthanna kimu ding hi. Thu i nget zawh kei leh Pasian minthanna kimu ngei lo ding a, Pasian hoihna, Pasian hatna kimu ngei lo ding hi. Solomon in ah Jerusalem biakinnpi hong lam khit tak ciang, zawh tak ciangin ah biakinn apna hong nei ahi ve. Biakinn apna nei in, thu tampi tak gen in, tua takte thungetna nei in, biakinn apna thungetna a man lian leh Khangtang Thu Nihna a lian 7 a neu 1 ah Solomon in biakinn apna a neih khit lian ciangin Pasian minthanna hong kilang hi ci. Topa minthang hen. Bang ciang Pasian minthanna kilang? Thunget khit teh hi se. Maw? Solomon in thungetna man khit teh Pasian minthanna hong kilang lian in, meingopi tua Jerusalem biakinnpi sung hong gim in, vantung pan meikuang hong kiasuk in, siampite bang na sem thei nawn lo liam ci leh tua mei, Pasian vangliatna meingopi pen biakinnpi sung kikhung ahih ciangin maw, Pasian minthanna hong dim. Tua tak ciangin ah mipi, Judah mipi khempeuh in tua Pasian meikuang muh tak ciang amau omna tek panin ah khupbawh sukin Topa phatin, Topa itna kim tawntung hi, Topa hoih hi ci-in ah phatin bia uh hi. Tua hi-in ah Pasian minthanna bang hun ciang kilang, thu ngen khit teh kilang hi. Tuni i nuntakna zong Pasian minthanna i muh zelzel ding thupi petmah hi. I nuntakna Pasian minthanna hong kilat zelzel ding, i nuntakna Pasian minthanna hong tuam zelzel ding kisam petmah hi. Tua pen bang hun ciang Pasian minthanna hong tuam hiam cih leh, thu i ngen teh Pasian minthanna hong tuam ding na. Tapidaw thungen ngei lote, thu um mi thungen ngei lote, Pasian minthanna in tuam ngei lo ahih manin amau ci le sa hihna bekbek kimu kal, kimu kal kal in ah, ithuai thei lo, ngaihhuai thei lo, lawmhuai thei lo, tua bangin ah ki-om hi. Tua man tuni-in ah Pasian minthanna hong tuam leh mite in i tung panin ei hong mu nawn loin Pasian hoihna mu a, Pasian vangliatna mu a, tua in mi tampi takte Topa kiang hong paipihsak zo ahi hi. Mosi zong Sinai mual tungah sun 40 le zan 40 Topa tawh a kiho tak petmah ciangin ah, sun 40 le zan 40 peuhpeuh Topa tawh kihoho, thu ngenngen ahih manin ah, tua khit tak ciangin a mipite kiang hong pai kik takteh, a mipite Mosi maitang pen tang hi ci mu a, naih ngam nawn lo ahi. Mosi amah le amah a kithei. Mipite muhna Mosi mai pen hong tang heuhau kei in ah, Pasian minthanna hong kilang, Pasian mel hong bang ahih manin mipite Mosi naih ngam lo liang. Bang hang hiam cih leh thu ngen, sun 40 le zan 40 sung Sinai mual tawh Pasian tawh a kiho in thu a nget tak ciangin Pasian minthanna Mosi tungah tung hi. Tua pen Mosi a ding bek hi lo, pastorte a ding bek zong hi lo, Pasian nasemte i dinmun ding bek zong hi lo. Keima min tawh a kisam ka mite, cinghiate Pasian in i piangthak nak le tua vangliatna tawh a kituam theite hi ve. Pasian na i hih khin nak le tua vangliatna tawh Topa'n hong tuam theih mite hi khin ta hi a. Tua ding pen thunget hangna tawh a kilawh, a kibang hi a, a kila ding hi ci-in ah gen nuam hi hang. Tua manin thu ngen i cih tak ciangin tuni-in ken thu ngen mah ing e ci tek kha ding hi ve. A hiang thunget khempeuh pen, bangci dia, lawhcing lo, muibun lo, vanglian lo in ah, thungetna i cih tuni i gen nop in bang hiam cih leh thunget hanna hi, thunget hanna hi. Thu um mi khempeuh thunget han mahmah ding kisam. Ngen ziau ding, an nek thunget pongman a ngen, lup thunget, thawh thunget pongman a ngen, tua ciang bel pongman ci mai ni mate, zing le nitak ah an i nek bang dan i zat. A tua nangawn i nei lo, a nei lo i om khak le bel, an a ne ngei lo mah tawh kibang ding hi ve maw. Lup thunget, thawh thunget, an nek thunget i neih ngei kei phial mawk lai le bel, tua pen tapidaw khempeuh i a pongman a i zat hi. Tua ciang bek hi lo, a tuam vilvel thunget hanna kisam hi ve. A tuam vilvel thunget hanna kisam hi. I pawlpi sungah thunget han mahmah mi bangzah hiam aw khat om hi leng, Pasian vangliatna hong kinaklat mahmah lai ding ahi ve. Kua kumpi a kici hiam aw khat zong a kigengen ngei hi ven ah, tel lian nawn ciangin a pu lian uh cia kua hiam aw khat in ah, leitung gambup ka lak nadingin thunget han mahmah nupi 10 hong pia le uh teh leitung bup la zo ding ing ci-in gen hi ci a maw. Tua thunget hatna in pen vanglian mahmah hi ve. Tua tak ciang thu nakpi tak a nget ding, thunget i hat ding nakpi takin thupi hi. Thunget hat i cih tak ciangin Luka lian 18 a neu 1 ah i et teh Topa Jesu ngiat in ah, nungzuite in Topa kiangah, Topa aw, Johan in a nungzuite thunget hilh den uh a, hilh den a, kote dong nang thunget hong hilh dih ve, thunget ding, ci-in ah a gen tak ciangin ah, Topa Jesu in Luka lian 18 a neu 1 ah bang gen hiam cih leh, lungkia loin thu na nget ngitnget nading un ci-in meigongnu i tangthu tawh gentehna na pia hi. Topa Jesu in thunget ding bang ci, lungkia loin nget ngitnget ci. Thunget pen i ngah ma, i thunget i ngah ma i lungkia in tawp khin thei hi. Thu khat deih khat i nget tak ciang i ngah dong ngen ngitnget ding. Khupbawh ding, khukdin ding in Topa tungah kiko ding. Ngen ngitnget ding. Deihna takpi tawh ngen ding. Jacob in thu a nget tak ciangin ah Pasian kiangah Piancil lian 32 a neu 26 ah, Topa thupha nong piak mateng hong khah kei ning ci ngiau hi Jacob in maw. Tua dan a thu nget tak ciang Topa tua ka thunget, tua ka lunggulh nong piak mateng hong khah lo ding, ka thunget tawp lo ding hi. Cih zah dong mahin len tentan a thunget pen thunget hatna hi a, Pasian vangliatna muhna hi. Bang hang hiam cih leh Pasian pen i zon zek mah lo a kimu lo na hi. Pianthakna i cih tak ciangin ah upna tawh Topa Jesu hotkhiatna, upna tawh i san tak ciangin letsongin ngah zia banga piangthak in Kha Siangtho hong teng den in Topa ama ta ah hong sang ahi. Tua pen a bai mahmah pianthakna nuntak tawh hong na ngahna hi. Ahi hang Pasian a vanglian taktak a, a Pasian vangliatna taktak muh nading, Pasian thu, Pasian in hong thu kompih nading, Pasian in eite vangliatna min, ama minthanna tawh hong tuam nading pen nget zek, kalh zek, put zek na na kisam hi. Nungzuite Topa Jesu vantung kah ding hi ta. Vantung kah ding hi ta in ah Topa Jesu in bang thu pia, bang tavuan pia hiam cih leh, note vak kawikawi unla, mi khempeuh Khristian na suahsak khit uh ciangin Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh na na baptize un ci-in ah vai lianpi, tavuan lianpi khat vai kha hi. Bang vak kawikawi ding, Pasian thu tangko, lungdamna thu tangko hi. Ahi hangin Topa Jesu in tua tavuan pia napi-in Luka lian 24 a neu 49 i et tak ciangin, vantung pan ka Pa kamciam na ngah mateng uh kuamah na vak khia nai kei un ci. Vak ding tavuan, nasep ding, lungdamna thu gen ding tavuan hi napi-in Topa Jesu in tua lungdamna thu a gen nadingah vangliatna kisamsa man na ngak phot un, tua vangliatna na ngak un ci. Sawltak lian 1 neu 8 tak ciangin tua ka Pa kiang pan vangliatna na ngah uh ciangun Jerusalem, Judea gam, Samaria, leimong dongin ka teci pang un, puankhia un, vangliatna i ngah ciangin ci. Pasian nasepna i lawhcin nading, i nuntakna, Khristian nuntakna ah Pasian vangliatna tawh i kituam nading na kisam mahmah. Tua bekin mi a zo ding, tua bekin mi lungsim a la zo ding, tua bekin i Khristian nuntakna ah gualzawhna hong pia ding hi. Tua vangliatna pen nungzuite in ah gumta ngak zenzen lo e, na ngak un a cih tak ciang, aw, ngak phot ni leh ci, lungdung in, ihmu mu in, cih bang dan a, ciahmuih bawlbawl in cih bang a gumta ngak zenzen lo. Bangci ngak uh hiam cih leh ni 10 vilvel sung an ne lo, tui dawn loin thu ngen uh hi ci hi. Tua vangliatna a ngah nading uh a ni 10 vilvel an ne lo, tui dawn loin leitung nungah nungzuite, Khristian masate in ah deihtak a thu a nget takte, Pentecost ni-in Kha Siangtho hong kibua ngei hi. Tua Kha Siangtho kibuak pen ama dispensation zu a Kha Siangtho hong kibuakna, Topa Jesu in hong sawl ding a cih a hong pai ding pen a gensa tua pen ama hun khenna zu a hong pai ci hi. Ahi hang a ngetna uh a ngah uh bang hiam cih leh tua Kha Siangtho hong kibuak ni a, tua nungzuite mimal khat ciat kha tawh kidim ci ngiat e. Kha tawh kidim vangliatna ngahna. Tua pen ni 10 sung antan tui dawn lo a thu a ngetna pan Pasian a pia hi. Tua pan vangliatna tawh kidim ahih manin amaute mukpau kampau tungtawnin mite in lungdamna thu sam thei a, Peter bangin a tam het lo sermon hong piak pak bek tawh mi lungtang khauh khe mahmah, Topa Jesu pen Messiah kei teh ci a, zan diam a singlamteh tungah a khaite ngen tak ngiat, tuate ngiat hi. 3000 kikhel. Ute naute, tuni-in vangliatna i ngah nading pen nget zek kisam. Thunget hat zek mah kisam. Kha tawh i kidim nading pen nget zek mah kisam. Thunget hat zek mah kisam na hi kei hi. Meigong nu mahmah kutkut ding a, nget ngitnget ding a, Jacob mah banga nong piak mateng khah lo ding hi, cih ding mah na na hi a, thunget hat a kisam mahmah hi, ci-in a gen nuam hi a. Tua na kia thu nget tak ciangin Pasian pen ana het lo a, lianpipi mah nget ngam e, e, na hi. Pasian tua a deihna hi. Late nambat 81 tang 10 ah i en tak ciangin, na kam uh a golin ka un, keimah in kong dimsak ding hi. Na kam uh a golin ka un. I kam bel ama i zahpau kikete i kam tua le maw. Pasian bang a deihna hi. A uangpi pia lian i ngen un, kong dim ding hi ci. Maw? Tua man thu nget ciang zong Pasian ana ding, Pasian ciangtan lo dingin na lianpi mah ngen ding hi lo. Na thupi mah ngen ding hi. Pasian a minthanna a lak nuam mahmah na hi gige ding na hi. En ngen ngam lo tak ciang Pasian a minthanna hong lak lo na hi zaw hi na. Pasian pen a minthanna kilangsak nuam mahmah, a nasep theihna kilangsak nuam mahmah, a hih theihna kilangsak nuam mahmah hi tak ciang a bawlpipi ngen un, sem ding hi a ci mawk ahi. A thupipi a lianpipi mah ngen un, sem ding hi. Joshua in gal a do tak ciangin bang ngen hiam? A hi thei ngei het lo ding khat ngen ngiat hi. Ni tum ding hi leh, ni tum ding hi leh a galte lel ding hi mawk ahih tak ciangin, Topa aw, galte ka zawh mateng Aijalon kuamah ni na khawlsak inla, Hebron kuamah kha na khawlsak in ci e. A hi thei het lo ding khat ngen e. Gal ni tum leh gal lel ding. Tua tak ciang ni dim leh ni tum kuan khawng hi ngel ding a, ni tum sung mual a kia sung dek taktak. Na tumsak nawn, na kalsuansak nawn kei la, ka gal zawh dong na ngaksak in ci a. Pasian in dawng in ni khawlsak hi leh hong lamdang. Pasian pen a vangliatna a lak nuam pa hi. Pasian pen a sep theihna, a hih theihna a lak nuam pa hi. Ama minthang nading ngen leng Topa in hong sem nuam hi. Thu ngen un, a lianpipi ngen lel un. Keimah in kong dim ding hi, kong tangtungsak ding hi, Pasian in ci a. Tua ahih man tuni ute naute, Pasian minthan nading na lianpipi ngen ding, Pasian gam zai nading na thupipi ngen ding na hi gige hi, ci na ute nuam. Tunin i pawlpi sungah ei Zomite lakah, Japan Zomite lakah thunget hat mahmah a, Pasian minthan nading na lianpipi a ngen ngam eke mi bangzah hiam aw khat om leng, Pasian minthanna le Pasian nasepna pen muzaw tham lai ding hi. Khristian tamai-ah i et tak ciangin ah, Scotland gam ni khat lai, hun khat lai-in nak mial mahmah in, khangno khempeuh bek tham loin, uham papite, nupite dongah zu bekbek, zu bekbek kikham in ah, biakinn kipai nawn lo. Biakinn a kilamte pen tawh bang kikhai phial mawkin, a sungah kikhawmkhawm om lo in ah, awng hi uh e uh ta nia. Tua bangin mi khempeuh pen khuasung khualak a zu kham bekbek in om zelzul a, a om tak ciang, hun tampi tua bang hong hih tak ciangin, tua lai hun, tua hun laitakah a khang kua hong hi ci leh, John Knox a kici pa. John Knox in Topa kiang bang ngen hiam cih leh, Topa, Scotland hong pia in, tua ahih kei leh ka nuntakna hong la zaw in, hong that zaw in, ci-in Scotland gam kikhel lo in a nuntakna hong ngen hi uh ahi. Scotland hong khang lo sak in, tua ahih kei leh hong that zaw in, ka nuntakna hong la zaw in. Bang tan vei ngen ahi tam. Na nget mahmah, tua ahih man ama khan sung lianin Scotland gam ah nakpi tak khanlawhna hong tung a, Khristian tamai-ah khanlawhna a nasia mahmah pawl ah kiciamteh hi tua Scotland khanlawhna. Nakpi takin khanlawhna tung ahih manin ah thong kia om nawn lo. Palikte in amau i nasep ding om nawn lo, a muh-laih ding om nawn lo. Lamka pum a mawtaw pikel khut vanvan ahi te la tomno sa gawm hi ci le. Tua bang a kiciamteh tua Scotland khanlawhna. Bang hang hiam cih leh mipa khat in a nuntakna hong ngen. Ute naute, tuni in ah nget kisam. I gam ah khanlawhna tung ding. I Zogam ngiat a thian i kikhel a, zawtna pan kiningcinna a i khantoh ding lunggulh lua hi a. Niamna pan i khantoh ding lunggulh lua hi a. Nget ding hi. Kua teng in khitui tawh Zogam a ding ngen khin? Kua teng i gam khantoh nading, kha thu leitung thu a khanlawh nadingin ah kua teng in ah veina tawh ngen i hiam? Nget kisam hi vaw. Lianpi tak ngen ve vua, ken hong dim ding hi ve, i Topa na ci. Ahi na, tua man ngethuai peuhmah na na hi hi ci-in ah, ka mite amau mahmah kiniamkhiatin thu ngenin ci-in ah Topa eite kiangah kiniamkhiatna le thungetna i hahkat dingin ah hong zaw, hong sam hi. A thumna, Pasian maizonna hi, Pasian maizonna. Keima min tawh kisam ka mite amau mahmah kiniamkhiatin thu ngenin ka mai hong zong a, ci Pasian. Ka mai hong zong kik a, ka mai hong zong a, ci. Pasian mai i zon ding na thupi mahmah hi. Dena i gensa mah bang i Khristian nuntakna ah Topa i mai ngat nawn lo hun tam peuhmah thei ve. Leitung lam bekbek ah kihei. Ci le sa lam bekbek ah kihei. Leitung na bekbek, leitung vai bekbek ah kihei in, Topa i mai ngat nawn lo hun ah i nung ngat hun tam peuhmah. Biakinn bang kikhawm khawm sam napi hangin, i lungsim khat pen Topa mai ngat het loin nung ngat kawm sam biakinn ah kithei e. Pasian nung ngat kawm sam. I lungsim bang om zaw, thu kigen ciang zong, na leitung thu teng mah i lungsim na dim zaw. Mah ta, thu a kinget ciang zong, thunget sung nangawn zongin ah, na leitung thu mah i lungsim a dim kei. Topa nung ngatsa in biakinn sung nangawn ah, biakinn sung nangawn ah kikhawm. Ute naute, tuni in Pasian in ka mite amau mahmah kiniamkhiatin thu ngenin ka mai hong zong a, ci-in ah, a mai i zon ding, ama lam i mai ngat ding Pasian hong deih hi. Kei lam hong nga un, hong zong un, ka mai hong zong un, ci-in ah Pasian in tuni in eite tam nakpi takin hong sam. Hong kihei dih ve lawng, kiho nuam hang, a hong ci. Kei lam hong nga dih ve, hong hopih nuam lai ing. Pasian in tuni in eite tua bangin ah hong samsam na na hi hi, ci-in ah gen nuam hi hang. Khangtang Thu Masa lian 16, a neu 11 ah bang mu hiam cih leh, Topa le ama hatna zong unla, ama ompihna zong den un. Piangthak ciang bek tawh lungkim ding hi het lo. Bang a i zon ding? Topa hatna le ompihna zong ding hi lai hi le. Maw? Ama hatna. Pasian hatna kuan mu, kuan ngah ngei? Tanglai mi siangthote i gengen, Samson bang Pasian hatna ngah. Ci le sa hatna tawh ahi lo, a lamdang gualzawhna thahatna ngah ngei uh ahi. David bang, ama sangah kum tampi tak galdona experience a nei zaw, a gal siam pha mahmah bek tham lo a, thahat a, thacing a om Goliath, Pasian hatna tawh sailungtang khat tawh zo hi ve aw. Pasian hatna le Pasian ompihna zong un, Topa hatna le Topa ompihna zong den un. Khangtang Thu Lai Siangtho Alpha in Pasian hi thupi sa mahmah in ah, khangtang thu sungah hih Pasian zon ding pen nakpi takin kigen mun mahmah in ah, khangtang thu masa le khangtang thu nihna bukpi ah Topa hatna le ama ompihna zong un cih kammal bekbek 30 vei kim. Tua lo ciang khangtang thu nihna lian 14 pan 16 sung bekbek ah, a lian thum sung maw, 14 pan 16 sung bekbek ah Topa zong un cih pen giat vei hong gen kikkik hi. Israel mite tua hi. Topa zong nawn lo. Topa teelkhuam mite hi, Topa na nusia ngei het lo ngei. Ai, amau lam panin Topa hatna a zon lote, amau tungah Pasian vangliatna dai mahmah hi. Dai mahmah hi tak ciangah a tawptawpna sila nangawn ah kimanmang thei hi. Topa vangliatna a daih ciang, Topa ompihna a daih ciang, mite sila nangawn, mite galvasa nangawn tuni. Ute naute, tuni in Pasian in eite zong tua bangmah in Pasian vangliatna tawh kidim den nading, Pasian thahatna tawh kidim den nading, tua dingin ah Pasian zong un, Topa zong un, ci-in ah Lai Siangtho hanthawn. Topa mahmah zong, keima min tawh kisam ka mite in keimah hong zongin, ka mai hong zongin ahih leh ci ngiat in kamciam lianpi hong pia. Ka mai hong zongin ahih leh a thungetna tawh dawng, a khelhna tawh mawhna tawh maisak, a leitang uh zong damsak ning ci ngiat in. Tua tak ciang tuni in ah Topa mai i zon ding nakpi takin thupi hi. Tua leh Topa mai i zon ding tak ciang bangci zon ding i hiam i cih leh lungsim khempeuh tawh lunggulh taka zong ding hi ngiat. Ute naute, lungsim khempeuh tawh lunggulh taka zong ding hi a. Jeremiah 29 a neu 13 ah, note in kei nong zong ding uh a, na lungsim khempeuh uh tawh nong zon uh ciangin nong mu ding uh hi. Pasian vangliatna le Pasian maipha bang tak ciang mu ding, lungsim khempeuh tawh lunggulh taka zon teh ci. Pasian pen a taktakin ci leng a bubu nuam hi lo ahi ve. Ama vangliatnate a selsel nuam hi lo. Hong kilak nuam, hong musak nuam, hong pia nuam hi lai. Ahi hang manawl tak hong pia lo se lai. Ahi na, manawl tak hong pia lo se. A lunggulh lo lo khempeuh tak hi bang a, ama vangliatna hong pia, bangci dia, hong pia zal mang lo e. Lunggulh taktakna tawh, lungsim khempeuh mah tawh, na dang sang lunggulh zaw. Sum le pai zong sang lunggulh zaw. Cidam ludamna sang zong lunggulh zaw. Leitung thuphate sang zong lunggulh zaw. An le tui sang zong lunggulh zaw a, Pasian ompihna le Pasian vangliatna lunggulh a, deihtak a zong a thu ngen leh Topa in nong mu ding uh hi ci Topa min thang hen. Amen. Mu ding uh hi. Lai Siangtho sungah tua bang dan tampi tak mu hi a, ute naute. Lai Siangtho Thak sung bekbek ah Topa Jesu kiangah vangliatna a ngen mite nget khat tawh na ngah dek suai lo hi e. Lunggel lo, maizum het lo a, a nget nget tak ciang na ngah. Kanaan nupinu in Topa kiang panin thupha a nget laitakin ah nget khat tawh na ngah dek suai lo. Nungzuite in na na kham a le nambat khatna masa. Nungzuite in kham. Bang Kanaan numei cih tak ciang Gentile mi hi in Jesu tungah, Pasian tungah thupha ngen ding minamte hi lo. Amau a dinga Jesu hong pai hi lo, Pasian hong pai hi lo cih pen tua lai hun a Judah mite thei hi. Tua tak ciang nungzuite in tua Kanaan nupinu in ah Topa Jesu a neh tak ciang, thupha ngen tak ciang kham hi. Ahi, Kanaan nupinu ut dek suai lo, kham zaw a om lo, a kham ciang kiko semsem hi, a aw ngaihsak semsem hi ci zaw lai. Tua tak ciangin ah Topa Jesu in bang ci sam hiam cih leh, numei in ah bang a na deih ci-in a dong. Topa aw, ka tanu hong damsak in. A nget tak ciangin ah Topa Jesu in tua ciang nangawn a na piak sawm hi. Tate nek ding uite pia ding ka hiam ci lo Topa Jesu mah. Tua cidam nading ciang nangawn bek zong Topa Jesu mahmah in zong, kei pen Judah mite ading bek a hong pai, Judah mite tungah thupha pia ding bek a hong pai, Judah mite angvan ding bek a hong pai ci lungsim khat tawh Kanaan nupinu kiangah tate nek ding uite pia mawk ding ka hiam? Tua nupinu ading ngaihsun ve ua, no tung kidawng ding ngaihsun ve ua. I neu lai-in ah mi a zah la pian khat om leh i zah la sak kiko ko kei ve maw? A bek thei thei a kiko zia khong, kiko dan khong kidemdem hi ve. Tua tak ciangah i zawh pian tak ciangah mi khat hong maizum tak ciang zah pen zah huai kuah ci-a dawh ko suk hi nge. A zah pen a zah huai kuah taktak e Kanaan nupinu maw. Topa Jesu uite piak ding kidawng ding hiam, ka tate ka piak ding ci. Nang maizum huai hi. Ahi na. Ahi, Kanaan nupinu tawh dek suai lo ahi. Ci tete Topa hi mah ei. Tate nek khak loh sabuai a, a nengkai ui in dawl kha hi. Khateh ding maw, ui in dawl hi. A khateh kia om ding hi, Topa aw, tua bek hong pia leh hi ci ahi. Tua tak ciang Topa Jesu in a lungsim khoih kha hi. Aw, ka mipawl Israel-te lakah Hih zah upna, hih zah lunggulhna mu kei ni, na upna bang piang hi, ci thupha. Topa deih pen, Pasian deih pen bang, a zahhuaisak nuam zong na hi lo hi. A nawlkhing manggawp nuam zong na hi lo. Deihna taktak a kal nuam ahi. Hih Kanaan nungta deih taktak hiam, a lunggulh taktak hiam, tua a kal nuam hi. Maizum zong thuak lo, maizumna tawh khawl lo. Mi nawlkhinna tawh, mi zahpihna tawh zong khawl lo. Ngen teitei, ngah tuma Topa tung phu teitei. A khateh beek om ni, Topa na khateh beek om ni. Na tate nek khak lo. Sabuai a ning ka, na khateh beek. Tua beek nong piak lo kha maw. Deihna tak mah tawh a nget tengtang tak ciang Topa Jesu in pia a, tua nu tungtawnin ei Gentile-te kiang thupha hong luan masakna penpen, thupha Pasian maipha hong kihon masakna penpen hi ci kigen pian. Ute naute, tuni-in Topa kei nong zong ding aw bang ci, lungsim khempeuh tawh lunggulh takin nong zon uh leh, deihna taktak tawh nong zon uh leh bang ci ding, hong mu ding hi uh ci e. Kisam hiam? Pasian ompihna kisam. Pasian hanna kisam hiam? Pasian maipha kisam hiam? Lunggulhna taktak tawh nong zon nong nget uh leh hong pia ding hi. Hebru lian 11 neu 6-na ah, hahkat taka a zongte in thaman sang ding hi ci. Pasian kiang thupha ngah, Pasian maipha ngah, Pasian ompihna ngah i cih pen hahkatna kisam hi a, kipiak zawhna kisam hi a, an zong tan zawh kisam. Aina, Topa le kikhal kul, kidek kul, leitung nopsaknate tawh zong bual den lo, a tuamin a siangtho i tuam hong, i tuam hong hun i koih ding ngam i na. Tua man hahkat takin na zon uh leh Pasian in nong mu ding uh hi ci a. Tuni-in Pasian mai zongin lunggulhna tak tawh Topa vangliatna, Topa hanna zong leng, Topa ompihna, Topa vangliatna le ama maipha mu ding hi hang ci nuam hi hang. A lina ah, a gitlohna panun kihei, a kihei uh leh, gitlohna pana kiheina. Keima min tawh a kisam ka mite amau mahmah kiniamkhiatin thu ngenin ka mai zong a, ka mai hong zong a, amau gitlohnate panin a kihei uh leh, amau gitlohnate pan a kihei uh leh. Hih laitak gitlohna i cih in bang hiam cih en suk lehang, gitlohna i cih in khatna, thukham neih lohna, sikan neih lohna, thukham tawh nuntak lohna hi. A nihna, biakna nuntak ding banga nuntak lohna. Biakna nuntak ding banga, biakna kalsuan ding banga nungta lo, kalsuan lo. A thumna, ei ut bang taka thangtat gamtatna. Tuate khempeuh in gitlohna kici. Ute naute, tuni-in ah Pasian thukham, Pasian deihzia bangin tuni i nuntak i kizo lai hiam? I biakna nuntak ding bangin nungta taktak hiam? I Khristian nuntak ding bangin i nungta taktak hiam? Cih tuni eite mimal khat ciat i ngaihsut ding hiam? Israel mite nak gitlo gamtat mahmah ta uh ahi ve. Pasian in ka min tawh kisam ka mite ci mahmah napi-in Israel mite in Pasian lam maingat nawn loin Baal peuh bia, Baal te Asherah peuh bia, mualtung khawnga milim biakna peuh bawl in nu le pa tawh biakna mai, biakna tau kim khawnga om khawm khawm. A ut banga om, biakna nuntak ding bang nungta nawn lo. Jehovah Pasian mai tungah biakna tau lam nawn lo, biakna pia nawn lo. Amau omna gam mite i biakte biakpih, milimte biakpih. Tuni-in ah Zomi Khristiante zong tua dan kitam pianpian ta. I om omna gam mite i biak, kibiakpih. Ei tapidaw hihna pen a hih tengteng zo lo tampi tak ki-om thei hi. Tua hi-in ah tuni-in ah gitlohna i cih in thukham neih nawn lohna. A leitung nuntakna mahmah zong a upadi in uk nawn lo. Mite. Ngaihna. Tua thukham cih bang om nawn lo, thukham peuhmah, thukham nuai peuhmah om nawn lo. Sikan nei lo ut bang a mite nungta. Thukhente hun lai in ah mite uk nei lo, makai nei lo mah a ut bang tek un gamta hi kici hi a te. Makai nei lo, kumpi nei lo, a ut bang tek a gamta. Tua bang dinmun ah in gitlohna cih pen kua upadi in mite makaih nawn lo. Kua upadi in mite uk nawn lo. Amau ut bang tek a nungta, sikan nei nawn lo. Tua bang dante gitlohna gamtat kici a, Topa Pasian in ka mite, keima mite, min tawh kisam ka mite a gitlohna pan hong kihel uh hen ci. Hih gitlohna tawh kisai pen hun nunung lam ciangin puang semsem ding cih pen Topa Jesu gen khawm hi a ci. Mate lian 24 a neu 12na ah Topa Jesu in bangci gen khawm hiam cih leh, gitlohna thu tam ding ahih manin mi tampite ki-itna uh kiam ding hi. Hun nunung lam ciang gitlohna hong tam ding, hong khang ding ci. Maw, hun nunung lam ciang gitlohna hong tam ding, hong khang ding hi. Tua gitlohnate in bang hiam cih leh, up zawh loh zah dong a paktatna. Maw, ngaihsut ngam loh zah dong a paktatna hong om ding. Pasian langpanna mite tungah Pasian langpan semsemnate hong khang ding. Numei le pasal thamuaina, cipzia lo taka kithahnate i kim i kiangah news khempeuh i zakzakte maw, cipzia lo taka kithahna. Numei le numei, pasal le pasal thangtatna. Numei le pasal omkhopna zong a leitung tabau ah a pongman ciang khat hi lai. A hiang tua hi nawn lo a, numei le numei leitung ngeina hi nawn lo, mihing ngeina hi nawn lo, pasal le pasal. Tua bangzah taka hong paina pen gitlohna a khanna hi, siatna a khanna. Ute naute ngaihsun le hang, leitung a kumpi gam khangto tata in hih pen tuna lenmat thuh mawk uh hi, i zaksa. Nu le nu let that, biakna sia tampi takte let that uh. Kumpite innkuan pih uh. Tua pen a kipatna hi ta, Sodom le Gomorrah a bat dia, a batna dia kipatna hi ta. Gam khangto teng, gam lian teng in khuanpih uh ta hi ta cia. Ei gam neute bel ol taka hong tung ding hi ta hi tua. Ahi na. Sodom le Gomorrah hun lai, tanglai tuicin Noah hun lai Pasian zangtak penpen bang nu le nu, pa le pa omkhopna hi. A zangtak penpen. Tua pen tu nong tung taktak ta hi. Gitlohna hong khang ding, mite ki-itna kiam ding cih pen nak man mah. A kihuai gitlohnate, thuman banga nuntak nawn lohnate, tuate pen gitlohna kici a, Topa Jesu in hong khang mahmah ding hi. Tua bang hong khan tak ciangin ah Topa Jesu in bang, hun nunung nai ahih lam na thei un a cih mah bangin, hih leitung pen ngaihsut le hun nunung nai mahmah ta, ute naute. I Topa Jesu hong pai ding a lepciam mi siangtho lak ding taktak pen bang, hihte in hong hil kholkhol ding hi lo lai in, bang ding ci, guta bang hong pai pak ding ci mawk. Hihte hong hil kholkhol ding pen bang hi zaw lai hiam cih leh, lepcia khit kum 7 khit cianga Topa Jesu minthanna tawh leitung sik ngiat a mi siangthote hong kum nading pen hi zaw lai e, hihte in hil ding, hong na beih ding pen. A lepcia ding taktak pen thei khol het lo. Maw, guta banga hong pai pak ding na kiging den hong ci ngiat. Tua le cia second coming a ding nangawn hih bangin a mahil teng piangpiang mawk ai ve, lepcia bang la thei na. Mi siangtho lak na bang la thei na. En bel hi hong tung kei na ding cia. Ci, a thu khat in let kha ni hi sa mah, i lungsim taktak tawh um zo lo hi ve. Noah hun lai mah bangin. Tu kei cin tung kente, tung buang kente, mi dong sa semsem, ko dong khau semsem, mipi lungsim a tua. Noah pen a huat sen a tangko. Tuicin tung ding hi na gamta kikhel in. Pasian leitung sawp ding hi kikhel in. Tembong lampi un. Mite na khuahun zui-a um lo tete. Ni sasa khua khal khal, guah su ngei lo, mei kai ngei lo, khuahun sia ci bang ngei lo tak cia mite um lo. Tung lo tete. Cici le ni khat ni tak ciang hun a tin Pasian seh ni a tin tak ciangin ah sun 40 le zan 40 guah zu. Lei panin ah tuikhuk khempeuh, tui omna khempeuh kiphulkhia, kitamkhia, vantung panin elzen a tui guah zu. Tuicin tung takpi le lo. Ute naute, Topa Jesu hong pai kik lo ding cih, hong pai kik ding cih zong ei thu um mite lungsim nangawn ah tua bang dan a let kha sang hi lial ve maw. Hong pai nai lo. Tu laitak ei teng lungsim bang a om ding ka tuat tak ciang hong pai nai lo teng hau man lai. Sum tawh hau man lai. Hau man lai. Mawtaw khat bek nei man lai. Kawlgam ah, mada, Kawlgam ah inn hoih mahmah khat le nih bek nei man lai buang. Tangvalte bang zi nei man lai buang lo ding kei a. Nungakte bang pasal nei man lai buang ni ne. Papite i tate dong buai bang ngah lai man buang inteh. Mite mi thupi suak man lai inteh. I lungsim khat a ci tek hi le. A hiang tua i cih sungsung, tua i cih cih laitak mah in guta bangin hong pai pah. Hong pai ciang bang ci ding, mitphiat ka ding cih lai, nang man lai. Oh, i ziau tua. Ute naute, tunin nakpite ngaihsun hi hang, gitlohna khang mahmah, siatna khang mahmah. Ei thu um mite zong suk zaw lai hi hang. Keima min tawh kisam ka mite zong pai. Thu um lote sang ei thu um mite hih gitlohna lam suk zaw lai hi. Gitlohna i cih bang, biakna nuntak, ei ban nuntak. Pasian in ama mite i nuntak ding bang nuntak loh tak ciangin bang zah takin a khasia lo. Ngaihsun. Tua in gitlohna thu um mite lak mahmah zongah Pasian i thuak zawh loh gitlohna nak khan mahmah. Pasian thuak zawh. I gentehna in a tawntungin Pasian in mawhna pakta ngei lo, nial den lo den. A tawntungin Lai Siangtho in mawhna pen taih den. A tawntungin mi siangthote in mawhna taih den ahi. Ezekiel sung bangah na u sang khat un, mual tawh kahto unla, mawhna thute tangko un, gen un ci a. Mawhna pen im gen ding, hem gen ding, hi thei lele ding tawh zul kaih lo ding. Gen ding, khauhta gen ding. Tun ciangin ah pastor te, i mipihte, i pawlpi mite a ne ciang i gen ding. Ai, thanemna uh, khelhna uh kikawk ngam nawn lo. Lai Siangtho tawh tak le kawk un. Gen un, khelhnate kawk un, gen un. I pawlpi mite khelhna mawhna Pasian tawh kituak lohnate va kawk mawk pek mah leng, pastor te pen i za kitan pai mahmah ding ahi. Kuamah kigen ngam nawn lo. Amau lungkim nading bek gen. Amau thangah nading bek gen. Ahi na. Ahi a, Pasian in bang mawhna peuh bang tua bang a sul kan ni. Pholak ding. Johan, tuiphum Johan in, Herod kumpipa i mawhna a tal gen manin ah a ngawng kitan. Ngawng tanna ciang lo na mawhna a dona. A taktakin ah, ahi kumpipa mi hangsan mi gamtat khat hi in ah, a u tu ci lele no. Tua mi zi tawh mawh nop le mawh a sanggamte zi a lak nop le la hen la. A hun bang hi lele, kei tawh kisai kei. Ci nuam le tu lai hun bangin Johan dai hi khial le ngawng kitan. Ahi a, Pasian in mawhna hih bangin pholak un, mawhna hih bangin dong un, tai un, ci ahih manin Johan in Herod kumpipa mawhna a pholak tak ciang ngawng tan bang a thuak. Tunin ngaihsun in, Pasian mite lakah Pasian deih lohte a hih bang dingin le khankhan pian mah i thei lele, khelh luat nai kei i cih tampi tak om ahi. Ahi na, hih ciang i thei lele, khelh luat nai kei. Hih ciang i thei lel puang e, leitung mite zong tawh a hun zui hi i cih pawlkhat om mawk ahi. Biakna sung khawng, pawlpi sung khawng pawlkhat khat bek tua bang dan i let khan pian lel om e. Tu laitak Joshua in tuailai khawmpi bangah lawmte na net a hong khahkhiat uh tak ciangah i makaite pawlkhatte bang, gam hoih thupha i san nop leh ulian hong zinte pen numei khawng tawh zin to ding. Mipil misiam i ut leh lai etteh ziahziah ding. Mi gamtat bang gamtat ding hi. Ei lai i teh lo a thuman ken kanin lai khiakhia bang khiatna om maw? Leitung huzi lai. Tua Pasian in tua pen lai etteh ding cih pen Pasian cih a le khan lo ding. A leitung huzi.